A ni swi tivi swa tibanana mina ni tidyela vulombe swa minoma ni swi koti mina se ni fela mazimbabwe salanene salanene vuya kwini mama Ni ya ka xidzumba mina se ni landza ex ya mina yi nga famba yi ni si yona yi ya hloma le Zimbabwe. Tsavula wa jamuka inge va lo n'wi pfula. Leti tsavula ta telelo a ni ku wo tihembelo. Mina na tshembe no ndzi tswariwe hi munhu va fane va lo rhwalelo. Mara hi nga soli dyo tizamela tsavula na ya yimbelela va hi soli mkhayo. Hey, ni tsundzuka khale na ha ri nghozi hileswi vavasati sivara ni pfala munhu ni n'wi byela ni ku heyi phela vona yi gcwalisile nhliziyo yami u twa sesi laha sungula ku pfumelela ka mara tsatsa phemeni na munhu me phemeni na munhu ni ku hayi manyana baby munhu wa wena ta n'wi sota out nga wari a ni swi tiva ku ta ni vutisa xivutiso xin'wanyana a nga hopi xexo u twa a ku really a ni vhe ni swi tiva ka president xithumbe tshuri a ni tikisela hileswi vavasati sivara a ni nga lunghangi a ku ri wa ta ni gangisa munhu sivara zavu a ku a yimanyana tsavula na ta ho ni rhanga ni ya vulavula na baby daddy ni twa ku hi yi vona njhani a co ku saseka ka munhu i mani xexi sivara Hi xin'wana va ngo i ntombi ya Mutsonga. Xexi blinded poem he sivara, mbhuri ya ku vatla. Vo tala va sala va hayekile mavoko loko ndzi hundza hi le mahandzeni ya tindlela. Hey vhele mi ta yi chavisa this beauty is very scary. Vamatlhari va rhurhumela ku ri na mumu loko va vona xivumbeko xa mina. Ko twala ntsena ngulumelo wa mpfumawulo hi le mpfungwe. Ngulumelo wa marito lawa ya tlakukeke ya huwelela ya ku. Ntombi leyi i mani ku ngo na ndlula yona ni chameka. Hey, u nga hatlisi ngopfu phela ta za u ndlula na vukati. Why wa languta u nga ku wa ni lava so? N'wamhani loyi kahle sivara. I tikomba ra n'wansati xidzi. Ndzi wansati mina, wansati wa xiviri, wansati xidzi. Wansati wa makoya. Twanani sivara na ta vhe ni mi provhela ni ni mi komba ku ha leswi vavasati sivara ni vambe ku vamba mi twa ni xi nghena ni la ta xi gangisa xiphato ma swi tiva ku gangisa xiphato sivara. Hawa heyi sweswi a ndzi hlangana swo. Mina president namuntlha mi ta tiva swilo yimisani sweswo n'wina. Ndzi lota mabanga ya miehleketo ya mina ya nkarhi ya swa nhlana wa fezi ndzi dlaya nsokoti. Halala ntombi ya Mutsonga halala Halala wa matlhava mbilu ya mina hi tlhari ra rirhandzu ra ntiyiso halala U tshamile tsatsa president ya ka Gaza hi vumbhurhi bya wena U lotile xisinghwana xa mbilu ya mina hi xinghwimbi xa gobo U xindzhamba xa mbilu ya mina leyo tofotofo hi ntlimbo wa le ndzeni A va hembangi va tolo loko va ku n'warimbirhi yin'we yi tshwa nkanga. Loko ni ku languta no twa mihloti yi lava ku khapakhapa, ncakala ncakala masasani xi fele enhoveni. U manyukute na tikhevhe ta wena u za u nghena hale ndzeni ka mbilu ya mina emakorhweni, mhisi tumbe tshuri. Swigingi swa mbilu ya mina swi ba ku tlula swichayachayana swa mfana wa ka Sikiza loko ni ku vona halala. U tlhokorile tinyawa ta mbilu ya mina hi rirhandzu ra musi enkambanini. E, he sivara, njhe swi za swi twisiseka swilo sweswi ni swi vulavulaka kwalano? E, yima kwala ntombi, nga suki na ta sweswi. Yima hi ku dziri byaa. Ndzi yima ndzi ku dzii. Ndzi ku dziri bya. Hi ha hi sivara xa chuhisa ximedemani lexiya hi na xo xo vhe xi yima xi languta xi ku ni hononono onge tiko xinepe lexiya xa ka rikhanyani hayi a na ha tlheleli me kwalani hayi if ma xi lava fambani sivara. Hayi sivara mi nga give up good things never comes in a sweet way swa ka leswi swa tirheriwa phela ma swi tiva na n'wina so tlhelelani. Ni tlhelela ne. Ya hi xi landzeni sivara na. Mi xoxo sivara. Ni xo ngopfu hi mhaka ya mina sivara. Oh, ni xi landza ni. Ya sivara. Hi leswo sivara. Se fambani phela. Yi sivara. Mara mi sure ku sweswo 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 xi ta pfumela sweswi? Hayi sivara fambani kunene na. Ende mi ta mi xi ku ma xi rhandza. Xo xa mi rhandza na. Okay, mo ni tlhelela sivara. Ntombi, twana. Va ri ni ku vutisa ku na ku rhandza. Wa ni rhandza. Yeah, eh. Na ku rhandza na. Wa ni rhandza na. Ina. Yes! Sivara. Swi ndlile.